ত্রিপুরী হয়েও চাকমা হয়ে এসটি সার্টিফিকেট এখনো পাননি, তাদের জন্য উদ্দেশ্য যারা করতে পারেননি, যারা এখনো পর্যন্ত যে সুবিধা নিতে পারেননি, তাদের উদ্দেশ্যকে মাথায় রেখে আজকের এই প্রতি ঘরে সুশাসন মানে প্রতি ঘরে সুবিধা। Norok tini bo department ni wngwi oro dogan phaijak. O hinkhe chini SHG group ni hoite chwng dukan rwphaimani, mane Bikas Mela o, mane chwng bo, mane block ni under tei phaikha. Noni asmung ni chamung nungmung ni bisingtwi tma tma toi phijak kisa phunukdi. Asmung ni chamung hinkhe omo khe chini lobonda hino, lobonda hinkhe omo khe chini mane chini culture ni hoite maichu, maichu swnamjak, hinkhe omo khe bo awang bangwi, hinkhe omo khe awang bele, omo khe chini borok, omo khe chao ta. Mai mini de? Mai mini, obo bo mai mini no. Hinkhe ai tma tma tojak? Hinkhe khanta. O khanga no, khanga no khe bahai khe cha? Obono khe Oh, moso rwgwi songcha na? Hinkhe obo khe? Bwswk rok phalmung kha tini? Bwswk? Total phalmani 400 taka. 400, tao to first ko na, puila phai, phaidrop. Oh. O Bikas Mela ni bisingtwi tma tma rok khai, oro tma tma rok rijak kisa sai khwnadi. Ehe, oro, kagoj potro. Kagoj potro, baksa se packet bang hi sago, bo se mama maya siya, hinkhe ST, PRTC, bo mane promani mankha, solita mane bona, ake, ration card thwngya. Nini sajya, bwrwi salaina, hai sao, bwsa siya phalo ma mano. Norok khe bo department ni wngwi oro tini dogan phaijak baniya. Aslung bodol. Aslung bodol SSC group. Bo block ni under omo? Samnu block ni. Samnu block. Hinkhe bukhujwk nini sinimung kisa rwle? Bumung kisa sai khwnadi. Ani bumung do, Oh. Basan Sri Aslung. Oh, mo hinkhe, norok ni SSC group ni hoite norok sak baithang, banai tom de mo? Oh. Abo phalmo mai mi bwthai, hinkhe mokhe awang thosejak. Oh. Mokhe bangda hiyo. Bangda. Mabai pung sungjak no khe asmung rok? Khangtok bai pung sungjago. Khangtok bai? Mokhe lobonda khe miya bai khokjago. Oh, obo miya tojak na hin bagwi. Miya bai set milirgwi. Khe mokhe maichu. Lairup lai bai suja aigeni. Oh. Mokhe thaiplolok su. Uff, thaiplolok su jani suka. Mokhe khangkaste mano sora ge bwtwi se yau pha chamango, hinkhe maitwk rok wargwi hai pha chamango. Chamano khe kwthwng pha wa chamango. Chamiya nai na chamiya. Mokhe tahang lok su. Aslung baga khaijak. Aslung baga tahang lok su. Chani chula de. Chalam chuja. Chani. Bui dokan bagra rok chariya khe. No, hambai. এই মেলার মঞ্চে উপবিষ্ট আজকের উদ্বোধক মাননীয় বিডিও চামড়া ব্লকের সম্প্রীতি সরকার মহোদয়, আমাদের মধ্যে মঞ্চে উপবিষ্ট এসডিএম লংতরাই ভ্যালি, পঞ্চমোহন ত্রিপুরা এবং মঞ্চে উপবিষ্ট superintendent of agriculture, Chamra sub division, চামড়া ডিভিশন, এখানে উপস্থিত হয়েছেন বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের, লাইন ডিপার্টমেন্টের যারা এসে উপস্থিত আছেন, কর্মচারীবৃন্দ, আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন self help group, আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন ব্লকের ইঞ্জিনিয়ার থেকে শুরু করে এখানে যারা দূর দূর থেকে এসেছেন, আজকের এই সুবিধা নেওয়ার জন্য। দেখলাম খুব 10 বছর আগে থেকে আমরা লক্ষ্য করেছি, এই রাজ্যে এখানে আমাদের রাজ্য সরকারের উদ্দেশ্য হচ্ছে বিকাশ মেলার মধ্য দিয়ে গ্রামীণ এলাকায় যাতে সরকারি সুযোগ সুবিধা, আজকের এই বিকাশ মেলার উদ্দেশ্য আমরা যেখানে তালজা গোবিন্দবাড়ি নাজির মুর্মু বয়স আছে, এখানে প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের আছে, ভেটেরিনারি দপ্তর থেকে আছে, এখানে কৃষি দপ্তর থেকে সয়েল কার্ড দেওয়া হয়। আগেও কিছু বিআরটিসি এবং ইনকাম সার্টিফিকেট যেগুলো করা আছে, এখানে আজকে বিতরণ করা হবে। এখন ডিজিটাল যুগ, যাতে রাজ্য সরকারের চিন্তা ভাবনা যে সুযোগ পৌঁছে দেওয়ার লক্ষ্যে এই উদ্দেশ্যে এখান থেকে গিয়ে দলিলটাতে আমরা গিয়ে আমরা আমাদের করতে হয়। যেগুলো Aslung Bodol SHG group. বৃহস্পতিবার এবং মঙ্গলবার income certificate issue করা হয়। কাজেই সরকার এসটি ত্রিপুরী হয়েও চাকমা হয়ে এসটি সার্টিফিকেট এখনো পাননি, তাদের জন্য উদ্দেশ্য যারা করতে পারেননি, যারা এখনো পর্যন্ত যে সুবিধা নিতে পারেননি, তাদের উদ্দেশ্যকে মাথায় রেখে আজকের এই প্রতি ঘরে সুশাসন মানে প্রতি ঘরে সুবিধা। Norok tini bo department nungwi oro dogan phaijak. O hinkhe chini SHG group ni hoite chwng dogan phaimani, mane Bikas Mela o, mane chwng bo, mane block ni under tei phaimani. Noni Aslung ni chamung nungmung bisingtwi tma tma toi phijak kisa phunukdi. Aslung ni chamung hinkhe omo khe chini lobonda hino. Hinkhe omo khe chini, mane chini culture ni hoite maichu, maichu swnamjak. Hinkhe omo khe bo awang bangwi. Hinkhe omo khe awang bele, omo khe chini borok, omo khe chao ta. Mai mini de? Mai mini, obo bo mai mini no. Hinkhe ai tma tma tojak? Khangka. O khangka no, khangka no khe bahai khe cha? Obono khe Oh, moso rwgwi songcha na? Hinkhe obo khe? Oh. Bwswk rok phalmung kha tini? Bwswk? Total phaimani 400 taka. 400, tao to first ko na, puila phaidrop. Oh. O Bikas Mela ni bisingtwi tma tma rok khai, oro tma tma rok rijak kisa sai khwnadi. Oro kagoj potro. Kagoj potro baksa se packet mang hi sago, bo se mama maya siya hinkhe ST BRTC bo manai promani mangkha solita mangkha bona ake ration card thwngya. Moni saja, moni salaina, hai sa, siya phala ma mono. No khe bo department ni wngwi oro tini dogan phaijak bani. Aslung Bodol SHG. Aslung Bodol SHG group. Bo block ni under omo? Samnu block ni. Samnu block. Hingke bukhujwk nini sinimung kisa rwle? Bumung kisa sai khwnadi. Ani bumung do Basansri Aslung. Oh, mo hingke norok ni SHG group ni hoite norok sak baithang banai tom de mo? Oh. Abo phalmo mai mi bwthai, hingke mokha wng thosijak. Oh. Mangkhe bangda hiyo. Bangda. Mabai pung sungjak no khe asmung rok? Thangtok bai pung sungjago. Thangtok bai? Mangkhe lobonda khe miya bai khilokjago. Oh, obo miya tojak na hin bagwi. Miya bai set milirgwi. Hingke mokhe maichu. Lairup lai bai chuja aigeni. Oh. Hingke thaiplolok su. Uff, thaiplolok su janu suka. Hingke khangkaste mano sora ge bwtwi se yau pha chamango, hingke maitu rok wargwi hei pha chamango. Chamano khe kwthwng pha wa chamango. Chamiya nai chamiya. Mangkhe tahang lok su. Aslung baga khaijak. Aslung baga tahang lok su. Chan chula de. Chalam chuja. Bui dogan bagra rok charya khe. No, hambai. Hello, hello, check. Hello, hello, check.